chez soi, hein, chéri ? Alors, Paris ? Oh, ben, tu sais, Paris, c'est toujours pareil, c'est la ville lumière, c'est formidable, formidable, j'adore ça. C'est quoi, ça ? Bah, écoute, je peux pas t'expliquer parce que je... Tu as une crise. Ne bouge pas. Je vais t'aider, hein ? Tourne-toi. Respire. Oh, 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 oh. Ça va mieux ? Bah écoute, j'en sais trop rien, en fait, hein, finalement. Chì pattoni ! Ah. Oh, mon chéri, c'est que tu m'as fait peur. Oh, ai da vene per u 31 o nò? Ci vole à riservà. Ah, oh, manghjà à u paese, pagà 60 euro per u so ripastu in fetu. Ma chì dici? Anu da fà vene un cucinariu di u cuntinente quist'annu. Ah, uff. Iè, chì ti dicu? Tè, nunda chì i nomi di i piatti. Intrata, tulipe de saumon sur leur croustille de citron. Alors ça, ça veut dire saumon roulé, infilzatu cù un cure-dent nant'à un pezzu di pane di citrone. Ah, oh, rifletti un pocu, ah, oh. Ah, hè vera chì per madama ci vole un 4 stelle. Le plat, tendresse de cabri aux effluves du maquis accompagnée de ses légumes craquants d'hiver. Chì ne dici? Caprettu troppu cottu, senza salsa, avec des légumes surgelés. Hein? Avà resta à cunnosce appena ancu tù, hein? Aspetta, u dessert hà da fà piacè, ùn hè micca un omu, dunque s'è ti seguitu bè, hè bonu, nò? Aspetta, aspetta. Ghjè què u to dessert? Hein? Duie fettucce di casgiu mersu nant'à un piattone di filetta. Allez, basta, u passerai in casa cù mammata. O vizzitona. Avà sì ch'ai capitu. Eccu, hè tuttu fattu. Ma hè digià finitu. Ai fattu prestu oghje. Ghjuchemu à carti? Ah, s'è tù voli, ma eiu sò ghjucà à strip poker. O allora à a cunciata, ma l'hà tù, l'hai tutti tù. À cosa ghjuchemu? Finalmente, aghju da tirà i carti. Ah, bè, puru, puru s'o cunnoscu digià a fine. Ti feraghju rimarcà chì sò a più vechja. Sò surtita nanzu à tè, perchè chì t'aghju lasciatu sorte. Ah, ùn ai lasciatu nudda, eru più rapida chè tè. È eiu sò più bella perchè tù ai straziatu surtendu è per mè a strada era fatta. Ah, sicura, sò sempre stata eiu à aiutatti. È ghjè per quessa chì mamma preferisce à mè, perchè tù l'hai fatta soffre. Ah, iè, ma babbu preferisce à mè, perchè m'hà vista prima. Ma allora, di quale hè l'anniversariu oghje? Prima hè u meiu è dopu hè u toiu. Allora felice anniversariu è felice anniversariu. It's now or never. Eccu, hè fatta! Po, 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 po. Ah, sì. Avà mi sò scrittu à a sala di sport, vedi? Oh, chì castagnu, pocu cambiamentu, nò? Oh, ai principiatu quandu? Ah, ùn sò ancu da cumincià chì mi sò scrittu stamane, ma... Ah! Ma ai vistu subitu u cambiamentu, vedi? Sò stumacatu. Ùn ti cavarà. Vabbè. Ma pensu ch'aghju da rallentisce appena, chì sinnò ùn ci aghju più da entre di t-shirt. Capiscu, troppu musculu è goffu. Oh, ti poi ancu fà male, eh? Ah. Aghju da andà à fà mi una siesta. Serà megliu, vai. È po pigliati ancu una bella uscia quì. È aghju forzatu troppu. Aghju da leghje. Iè, bravu, prova torna. U chjaraghju era cusì bellu. Oh oui, c'est bien, c'est ça, c'est ça, continue. Tuttu fiuritu, ghjera u solu alburu. Bravo, encore, encore. Di u terrenu à esse statu. Encore. Piantatu da... Affaccati! Ah, da sicuru. Un bellu fucile què, nè? Je comprends. Hè quellu di Carrega, champion du monde. Ah. Oh, sò eiu chì l'aghju intrenatu. Aghju digià tombu un cignale di più di 600 chilò cun què. Bè, 600. Chilò, iè. Mì, l'aghju tiratu in un ghjargalu. Oh, aghju pruvatu à cullallu. Pisava u piombu, pisava. Angèle, Love me tender. Chì dici? Bè, prova à cullà, ùn ti sà. Ah, iè, allora, aghju tagliatu e cosce è m'aghju messu à collu, oh, e cosce, più di 250 chilò! Sto, nò? Joséphine, love me true. Chì dici? Ah, è e cosce à collu. Ah, eiu mi sò messu e cosce à collu, un pezzone eiu, certe cosce. Un pezzone di 200 chilò. Cosa? Nò, nunda, cuntinueti, cuntinueti. Ah, iè, allora, chì dicia? Bè, e cosce à collu, 200 chilò. Ah, iè, allora. Ok, Google, accendi u postu. Ok, Google, accendi a tele. Ok, Google, accendi a lampada. O s'avissi u più forte. Oh, questa facciu anch'eiu, nò? Ok, Google, spegni tuttu. Ok, Google, spegni tuttu. Oh, la voix de son maître.